Hi, I'm Terry. Tema on Terry. And this is Terry's Tips. Ja need on Terry Vihjed. The first match this week is in Division 1, between bottom of the table riders and top of the table Stallions. Hommikune mäng sel nädalal on esimese divisiooni, tipus asetseva Stallionsi ja viimasel kohal paikneva Ridersi vahel. As one team is undefeated and the other is yet to record a victory, it's no surprise who I'm going to pick. Kuna üks meeskond on seni võitmatu püsinud ja teine jahib esimesi punkte, siis pole üllatus, kelle Terry valib. Stallions to win. Nii et Stallions võidavad. The second game this week is a Division 2 fixture and a bit harder to predict. Pärastlõunane mäng on teise divisiooni oma, kus on juba raskem ennustada. Hippos are playing Bulls, and both of these sides have been hot and cold so far. Hippod mängivad Bullide vastu ja siiamaani on mõlemad meeskonna tulemused ettearvamatud olnud. Bulls to win. Nii et Bulls võidavad.